Ma dhɛ bi ma ŋu la rek duɔ ma cɔl ni ni mi nan ma ber na min ma kɛ ci bɛ ŋu. Yɛn ŋɔŋ yɛn na ni mi dan ni dhɛ bi dhɛ bi ŋu la rek duɔ na ka cɛ lɛ ci ku yɛn mɛ tɛ puɔ̱ny ni. Ku yɛn mɛ ken gɔn mi ken in dɔŋ ni wän ku yɛn a ta̱a̱ juic cɛ lɛ cɔl walɛ ŋu la rek duɔ na. Yɛn. Ma nɔ ma la ni dir ma. Ɣöö ti ran kun a gɔ̱a̱ŋ kä cɛ mi̱th. Kun ilɛ wee mi̱eth gɔaa la ni dir ɛlɔ̱ŋ ti dɛk tɔ rɛɛ gɔaa kana wa pay ben ti wal ti gɔw ɛlɔ̱ŋ. Di kut ɛ dee ji̱ moc wal. Ɛ dɛk tɔ ni cuat ika dee yɛn lat ika dee yɛn luäk ɛ jɛ. Nɛmɛ ca duɔr la thok dɛm dee ɛ moc wal la thok. Kuɛ guli kui̱c. Ana dɛk tɔ ni cual Nyaruɔt jɔak ana pay ben. Jathin ni thok di po guamɔ. Di wä jek mi ci wä. Ai ma kä bä lɔ guili jɛ ma dɛk tɔr cɔl Nyaruɔt ma. Dɔŋ bɛ dɔŋ bi Kuoth ɔ luäŋ ma ba jek wal ma. Bä lɔ ni la thok. Jɛn wura a wä ni jin bi wä jek an. Go̱o̱r ni mi tɛk tɛk ɛn mar dee a ji̱n tin dɛk tɔr guakä. Wär gua̱ŋ. Ɛn di mal. Ɛn di mal. Ɛn di ji̱n tin dɛk tɔr gua̱. Ok, gua̱. Lan tëë mi go̱o̱r ɣöö bi luäkɛ. Ɛn dɛk tɔr ɛn cin mi tëë mi la thok luaacda la ya kɛp ɛnɛnɛ. Ɛn go̱o̱r ɣöö di yɛ luäk. Ala do̱r ca riɛk ɛlɔ̱ŋ. Cɛ ca lat ji̱n cikɛ wal kä bɔk. Gɔaa mɔ ba ilɔk jɛ ni wäl miɛth. Jɛ walɛ ti ti jɛ tekɛ kua wä ni lo̱k. Kɛl bi jaŋ wä bi kɛl bi mal. A go̱r wä ma diɛn bi rial kä wa si ma diɛn si. Tekɛ power. Ok, ni kɛn wal miɛth. Kä thilɛ riɛk bä lat yɛn ba ku jek ɛn cin. Ma cɛn ci kɔn lɔ jal wi̱i̱ cak. Ma dee bi ci luny nyɔk. A cɛ luny nyɔk. Bi jek wal. A cɛ ti tɔɔt jek a. Ma ne cok lɔ jal wi̱i̱ cak. Ok. Gɔaa lɔŋ a. Gɔaa lɔŋ. Wal dee gam bi bin ma dee ne. Ma mi ci tɛl bi. Ka̱ny ni kiɛn kɛn dɛk tɔr. I̱ wä tit kɛ, wä tit kɛ. Math ni kɛn ni kɛn diaal mɔ ni mɔ näk buɔth gul te ti thi̱n dɛk tɔr. Kɛn cä ku math ɛ wal mɛ bi ɛ pin miɛth ɛ kuɛn. It bikɛ nɛ. Ciɛ go̱o̱r ɛ dɛk rɔ a thok. Ai, wal. Ai. cɛ bi nɔŋ. Kä mi ciet i̱ thok lɛ kuänä. Kä wal gɔl nyɔ̱ɔ̱n jɛn diɛ cɛ wä duel wal ma wä duel wal dan diɛ jɛn ci wä lɛl wal ɔn. Wal mi̱eth diɛ cɛ kɛ nööŋ lo̱ŋ. Diɛ wä jɛ diɛ wä jɛ anaŋ ni jɛ duel wal. Jɛn kam ni kɛ tɔ gua̱ni. Wä dee tuɔɔk kä thok a wi̱c kɛ. Wä dee duel na lɛl dunia lɛ na mɔn. Ate wä dee ben nɔmɔ. Doctor, tëë ram ca nuŋ. Doctor, ran la jɛ puɔ̱n ilɛ loŋ dee la ja guamɛ ni dee la wä cɛ dek loŋ. La kä jɛn ji̱n i̱ jek la ti kɔn ŋuan ti cam duel guam mi kɛ wal ti ŋuan ti jɛ mat. Kä mɛn jɛ kulɛ di kä jɛ nɔ nɔŋ ni jɛ. Gua. Kä jɛ moc kɛ wal bia kam bɛ ŋal pɛth. Kä wen ŋun ɛ ka dee rɔ mal jiɛc ka. Kɛn a kɔm yi. Cɛ dek loŋ loŋ. Jɛ ŋuan la ni thok dɔ bi ŋal ben. Kɔ bi ŋal tɛ gua ba ŋa̱c kɛ jɛ i̱ cɛ tëk. Cɛ tëë gua̱th. Ɛ? Cɛ tëë gua̱th. Cɛ tëë gua̱th tɔt. Cɛ tëë gua̱th tɔt gaa. Mɛ jɛ li puɔ̱ny nɔ. Ci nɔ ma lim nyuur, ma lim nyuur. Kɛn ti ne ŋi̱ni ma. Ɛ? A kɛn cɛ ma kä dɔm ci cɛ kɔc ɛmɛ. Kä cɛ gɔlɔ. Cɛ ŋuɛn dɛ. Ɛ? Kuɔ̱ny ni ji̱ i̱ di̱t ɛ. Kuɔ̱ny ni ji̱ i̱ di̱t ɛ wä dan kuɔ̱ny ci mɔk. Kuɔ̱ny ni ji̱ jɛ di. Cɛ te ŋuɛn gua̱th ɛ, cɛ te ŋuɛn gua̱th. Ɔ, ji̱ rɔ kuɔ̱ny ni cɛ kuac ɛn te ni wä cɛ. Ɔ, kä cɛ gɔaa. But puɔ̱ny yɛ tɛ diɛ ci duɔl in puɔ̱ny. Kani ba in mun wan pa. Wi̱i̱ duɔl in cɛ bak bak. In cɛ bak. Doctor la duɔl in ma. Ci duɔl in puɔ̱ny ni kan ma. Ji̱n kɛn duɔl in puɔ̱ny ni. Wal. Ɛ, wal in puɔ̱ny, puɔ̱ny duɔl. Kä raan jani. Kä ci dhori ni. Jani.